ada kita pada hari ini diawali oleh tiada. Ha, maka tanyoe hana qidam tanyoe. Malam nyoe, tamong tanyoe dalam ahlul wujud qidam. Makna qidam nyoe seudia, cit awai kon ka na. Makna na Allah Ta'ala awai kon cit ka na. La awwalalah, tidak ada awal baginya Allah Ta'ala, tidak ada awal baginya Allah Ta'ala. Hana. Beda na geutanyoe, tanyoe hana qidam, tanyoe hana seudia. Tanyoe na awai, tiep gohlom na tanyoe, berarti gohlom na, óh lheueh gohlom na, baru na. Maka ada kita pada hari ini diawali oleh tiada. Ha, maka tanyoe hana qidam tanyoe. Hana qidam tanyoe. Ha, meuawai tanyoe. Allah Ta'ala hana meuawai. Meunyoe tapeugah Allah meuawai, berarti hana cocok Allah Ta'ala jeuet keu Allah. Na nyang awai lom berarti nyan nyang cocok jeuet keu Allah. Maka hana awai baginya Allah. Cit ka na Allah Ta'ala. Pajan na hom, ha, depan nyoe. La awwalalah, tidak ada awal baginya Allah Ta'ala, baginya Allah Ta'ala. Cit Allah Ta'ala, cit ka na. Cit ka na Allah Ta'ala, kiban cit ka na. Ban lahé tanyoe, ban teugohlom langét ngon donya, mandum teugohlom na, cit Allah Ta'ala ka na. Mapa teupeue na Allah Ta'ala, geupeugah lé Allah Ta'ala. Ha? Awwala wa akhira wa zahira wa batina. Geupeugah lam al-awwal, awwala, lôn nyang awai. Hana gob nyang awai laén. Awwala wa akhira, lôn nyang akhé pula. Bukan berarti habéh teungoh kan. Selama-lamanya Allah itu ada. Abadan abadin la nihayata fiha, hana penghabisannya. Awwala wa akhira wa zahira wa batina. Zahir dan batin itulah Allah Ta'ala. Ya, nyan qidam berarti. Muphom jih peue nyoe, 'oh geupeugah Allah Ta'ala qidam, beumuphom lé geutanyoe hana awai baginya Allah Ta'ala. Cit ka na Allah, cit Allah Ta'ala ka awai na. Hana diawali oleh yang lain. Nyan makna qidam. Nah. Idéh kan bak wujud sifeut nafsiyah. Wujud nyan wujud zat, droe Allah Ta'ala. Ka. Bak qidam nyoe sifeut salbiyah. Peue makna salbiyah nyoe? Tulak lawan. Tulak lawan ketika dikatakan Allah, mungkin Tuhan kamoe nyoe sabe cit lagée Tuhan Allah, mungkin Allah Ta'ala. Nyan tulak ketika orang kafir ipeugah bak geutanyoe, nyan ngon tulak bahwasanya orang ipeugah Allah Ta'ala nyoe sabe ngon Tuhan awaknyan, ha, nyan tulak. Nyoe bak wujud tapeugah ada, Tuhan awaknyan na cit. Nyan tatulak awaknyan. Wujud mana wujud itu ada. Mai, oh, ka Tuhan kamoe, wujud cit ada juga. Mana wujud kan ada. Ha, cit tulak awaknyan. Bak tatulak bak qidam, nyan baru na tulak. Cit ka awai kan ka na. Tigalom na teupeu cit Allah Ta'ala ka na. Bak na tulak. Sementara Tuhan awaknyan lagée Yesus tapeugah. Ya, pajan na nyan, ban lahé na Tuhan, hana. Berarti diawali oleh hana Tuhan, 'oh ka rayeuk dudoe jeuet keu Tuhan. Berarti hana qidam, diawali oleh sesuatu yang lain. Ya, bak nan tulak jih. Ha. Han jeuet teutulak rot nyang laén. Nyoe kon rot qidam, ya kan? Baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamu binafsi, wahdaniyah. Rot nan. Rot limong boh nyan, rot limong boh nyan keuh jeuet tatulak Tuhan nyang laén. Nyoe rot tipe laén, hana tatu'oh tulak nyoe. Nah, oh tapeugah meuti jih. Ya kan? Nah, peue tapeugah meuti jih. Nah, hayat. Ya kan? Awaknyan walaupun mati bak nyoe, peugah hakikat jih udeb cit peugah. Awak tabeulakée ijok, lôn kaya, mati ijok lé Tuhan awaknyan. Ya, gitu. Hai teupeu Tuhan tanyoe jok, hai teupeu ya. Hai teupeu Tuhan, Tuhan jih jok. Ha, jadi nyan han ék tulak awaknyan. Jadi rot sifeuet salbiah nyoe keuh ék tatulak ketika orang-orang kafir mengatakan Tuhan mereka itu sama dengan Tuhan kita, han sama. Nah, nan ilée, bék panyang-panyang that. Nah, kadang na keuneuk tanyong teuntang qidam nyoe. Nah, jeuet silahkan, na peue, ya. Nah. Nyan, kiban, kiban. Ha, qidam, qidam, eh? Nyan wujud awak nyan. Ha, makna qidam nyoe cit ka awai kon kana awak ti. Jadi bacut. Ka taseumayang ka trép. Dan sifeuet 20 cit hana meutateupeue. Ka tameurunoe. Nyang baru-baru nyang qidam nyoe. Nyang kiban keu lagée ka taleukan. Lam kitab I'anatut Talibin, juzuk nyang pertama, halaman 173. Buka. Idéh geupeugah, bagi orang yang sedang menuntut ilmu pengetahuan, lagée tanyoe. Tanyoe kan tuntut ilmu tanyoe. Bagi orang yang sedang menuntut ilmu pengetahuan, lagée tanyoe, maka segala kesalahan dalam ibadahnya dimaafkan oleh Allah Taala. Tapi tanyoe, lagée tanyoe nyoe, teungoh tuntut ileumèe. Maka banmandum ibadah geutanyoe, kesalahan lam ibadah nyan dimaafkan. Artinya apa? Allah terima. Alasan jih peue? Geupeugah lam kitab inan alasannya hana mungkin geuteurimong, hana mungkin tabeuet, tabeuet bandum. Teungoh tabeuet bacut-bacut cit. Maka nyoe saboh, apa kan, keuntungan bagi geutanyoe, bagi nyang teungoh tajak beuet. Maka lam ibadah sifeuet 20 hana taturi lom. Ibadah aju lé. Nyan hana teupeu kiban na salah nyoe salah nyan, geupeumeu'ah lé Allah Taala. Alasan jih peue? Hana mungkin tiga tabeuet jeuet mandum nyoe. Hana mungkin. Bacut-bacut cit. Ha, nyoe berarti beruntung bagi tanyoe nyang teungoh tuntut ileumèe. Tapi bagi ureueng nyang han geutem tuntut ileumèe pengetahuan, nyan hana, teutap hana geuteurimong lé Allah Taala. Mandum ibadah nyan geutulak. Nyan lam kitab I'anatut Talibin, juzuk nyang pertama, halaman 173. Nyan meunan peugah beserta alasan jih. Ha, nyoe untông that tanyoe ureueng nyang jak tuntut ileumèe pengetahuan, ileumèe Allah Taala, walaupun tiga pelatah tiga. Berarti ka teucatat nyoe sebagai orang yang sedang menuntut ilmu Allah Taala. Ha, nan keuringanan. Cuma awak kali teupeue bagaimana? Hanjeuet salah lé. Nyoe hana peue bah salah aju keu tuntut ileumèe. Agama cit beuna. Maka bagi geutanyoe, nyoe berarti geupeumeu'ah lé Allah Taala. Artinya walaupun tanyoe le hana tateupeue lom, hana tatu'oh lom, nyan banmandum ibadah geutanyoe nyan geuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan untông, nyan untông geutanyoe berarti. Ha. Berarti lagèe nyan berarti. Ho ibadah tanyoe nyan geuteurimong lé Allah Taala. Karena bukan posisi tanyoe teungoh tuntut ileumèe. Alasan jih nyang keu nyan bunoe. Geupeugah oleh para ulama fikih bahwasanya hana mungkin tiga tabeuet tateupeue bandum tanyoe. Di malam nyoe tabeuet, tateupeue bandum di malam, di malam beuet tateupeue bandum nyoe. Hana mungkin. Ha, karena le that ileumèe. Ha, maka oleh karena nyan, nyang penting tuntut ileumèe, masalah jeuet hana tateupeue lom. Nyan berarti geupeumeu'ah lé Allah Subhanahu Wa Taala, artinya ibadah tanyoe geuteurimong. Hana geutulak lé Allah Subhanahu Wa Taala. Khusus bagi tanyoe nyang tem tuntut ileumèe Allah Taala. Tapi bagi han geutem jak beuet oleh gobnyan, han geutem jak tuntut ileumèe, banmandum nyoe hana geuteupeue nyoe, hana geuteupeue nyoe, nyan banmandum ibadah nyan han sah. Contoh, tatueng seumayang. Tatueng seumayang paih that lagèe ileumèe. Tapi Tapi hana ileumèe lah. Lôn teuh hantom peunah bak tuntut ileumèe. Oh, kutu seumayang paih that lagèe ileumèe. Teungku jak beuet. Tapi teuma na salah nyoe, na salah jéh. Nyan teurimong, teungku nyang teurimong. Lôn hana teurimong. Pakon? Kon lôn paih nyoe kon berdasarkan ileumèe. Maka taberamal kon ngon ileumèe ditulak lé Allah Taala. Taberamal lagèe tanyoe kon ngon ileumèe. Keubeutulan paih. Ha, nyan ditulak amalan geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiep-tiep ureueng nyang meuamai tan ileumèe, amalnya itu mardud, ditolak, la tuqbalu, tidak diterima. Ha, kan hana cit cilek dia untuk ileumèe berarti. Ha, pikir rayeuk that faedah dia. Mah, meunurot tanyoe jak tuntut ileumèe. Ya kan? Ai tuwoe-tuwoe, ai mata tanyoe. Tuwoe keunoe, tuwoe keudéh. Nyan ka maklum-maklum mantong mati. Yang penting kan tanyoe tercatat sebagai orang yang sedang menuntut ilmu, ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Jadi na rumoh tu. Nah, jeuet. Imum jih ka teupeu jih. Ya. Hana lagèe peue. Tanyoe taikot jih tapi hana laén. Akan teupeu cit hana Cit hana ileumèe, eh? Dari pesantren. Ya, ka berkali-kali kan hana laén. Ka meunan, hana meusti bak pesantren. Ya. Penting na ileumèe, pak tuntut-tuntut teuk na gurèe, ya. Ha, penting gobnyan na ileumèe, teupeu, neuseumayang fardu, sunat, ka teupeu gobnyan, ka jeuet. Ha, berarti na ileumèe, berarti geuhitong. Ka jeuet nyan, ka sah seumayang. Ha, hana kadang cit bak masjid, kadang geujak majlis taklim, item jeuet, ya kan? Geujak bak balè, majlis taklim, item jeuet gobnyan. Ka jeuet kan ileumèe berarti. Maka keuneuk ibadah ngon ileumèe berarti. Ha, nyoe keuh tarekat nan jih. Ha, pikir ku tarekat tu. Ya kan? Tarekat ku meusti tarekat Ahmadiyah, tarekat dan laén. Kon nyan, nyan nyoe cit. Syariat nyoe keuh ileumèe, tarekat nyoe meugurèe. Keujeuet ubah idéh, syariat bila hakikat batal. Syariat ileumèe na, tapi hana meugurèe, hana tarekat. Mana tarekat nyoe meugurèe. Nah, jadi ubah kaedah idéh, asy-syariatu, kan, bila haqiqatin, kan, batil. Meusyariat, meuibadah, hana meugurèe, meuileumèe hana meugurèe. Syariat nyan ilmu syariat. Tateupeue huköm wajéb, tateupeue huköm nyoe. Nyan syariat nyan. Hakikat takheun tarekat dah meugurèe, tanyong bak gurèe, geupeutunyok gurèe. Itu namanya tarekat. Ha, ai jih nyoe cit tarekat jih, tarekat jih ijazah hati. Diijazahkan oleh guru, waktu tarekat nyan geujok tarekat oleh mursyid. Hanjeuet cit tacok tarekat bak teungku-teungku teubarangan tu, ya kan? Ha, nyan na mursyid tu, ya. Ha, maka cok tarekat nyan bak mursyid nyan laén lom tu. Tarekat cit nyan. Ha, maka tarekat inoe bermakna inoe meugurèe berarti. Ha. Berarti nyang paleng peugah, bahwa saji, nyoe keuh berarti nyoe na ileumèe gobnyan jeuet taikot. Kecuali memang beutôi-beutôi hana geuteupeue ileumèe. Nyan hana sah berarti. Rukon seumayang tu hana geuteupeue gobnyan. Nyan baru hana sah berarti. Nyan beutôi-beutôi hana ileumèe nan jih. Nyan keuh wajéb tuntut berarti. Mai tanyoe kadang-kadang maken teungku imum hana teuntèe leubeh. Alèh geujak undang majlis teungku laén, gobnyan geujak laén. Teungku imum, han teuntèe geuduek bak majlis. Geudroe pitang geutu'oh, geutuntut ileumèe bak gob dah geutem. Ya kan? Ha, nyoe berarti, lagèe nyoe, nyoe hana geuteurimong lé Allah Taala. Nyan geutulak berarti. Karena pakon? Han geutem tuntut, han geutem tuntut ileumèe. Walaupun gobnyan teungku imum. Han geutem tuntut ileumèe. Ha, nyoe berarti geutulak. Mungkin amalan gobnyan, ibadah gobnyan geutulak. Ha, walaupun tu, ya kan? Ha, na ileumèe bacut-bacut tapi hana sempurna. Ha, le peue hana geuteupeue. Ha, nyoe berarti ibadah gobnyan geutulak berarti. Le nyang salah. Ha, pakon geutulak han geutem tuntut ileumèe. Tanyoe le talah tanyoe lom, tapi geuteurimong, pakon geuteurimong? Karena tatem tuntut ileumèe. Ha, nyan ilat alasan bunoe nyoe berarti nyan. Ha. Nyan laén nyan beuna lom. Ya. Nyan keumudi, iban lé krok that kalon. Hah? Ka kalon krok that kalon. Peue na, peue beuban nyang kalon blah lom. Keujah peugah, peue na beuban, peugah aju bak lampu. Ilôn nyoe ék tu, beujagoe tu. Peue tarak, Bang. Oh, nyan hana muphom lé lôn. Beujagoe aju. Beujagoe gaki tem. Nyang ka pernah den dan nyoe. Hah? Ah, lôn hana meucéh awak jih lôn. Kiban na aju. Ha, penting tanyong lé. Masalah jeuet hana jeuet, ureueng jaweueb bah na, beuhék ureueng jaweueb na lé. Na kan? Lé ka tiyo tu ureueng jaweueb. Ha. Nyan ka. Ha, berarti sifat nyang keudua nyang wajéb bak Allah Taala inoe, adam auliat. Makna adam auliat itu hana awal baginya Allah Taala, hana meuawai Allah Taala. Ha, meunyoe idéh geupeugah la awwalalah, berarti la awwala, tidak ada awal baginya, lahu, baginya Allah Taala. Ha, beda dengan na geutanyoe, maka na geutanyoe nyoe diawali oleh tiada. Banmandum makhluk nyoe berarti mandum hana adam, hana qidam. Ha, adam auliat. Makna adam itu tiada, ha, auliat itu awal. Hana meuawai bak Allah Taala, hana meuawai bak Allah Taala. Nyan ka. Ha, yakni keadaannya Allah Taala itu qadim. Ha. Berarti keadaan Allah Taala nyan qadim. Makna qadim nyoe cit ka awai kon ka na. Ha. Qadim, eh? Ata nyang qadim cit Allah Taala. Bacut taho ngon azali. Azali nyan cit hana awal baginya Allah Taala. Qadim, azali hana awal baginya Allah Taala. Nah. Nyan beuna. Berarti qadim hana awai baginya Allah Taala. Nyan makna qadim. Bèk pike peue qadim tu. Allah Taala qadim. Itu kon peugah mantong tu qadim. Makna qadim nyoe la awwalalah cit, tapi qidam. Allah Taala qadim, Allah hana meuawai berarti. Tapi bacut taho ngon azali. Bak azali Allah, bak Allah nyang hana meuawai. Azaliyat itu Allah hana meuawai. Nah, beda ngon tanyoe, ngon tanyoe na awai. Kiban aneh. Mau. Mana mau? Edi, Edi, kiban? Ha? Mati nyang paleng pike bunoe, nyang paleng peugah. Oh, geupeugah qadim, Allah Taala nyan hana meuawai, nyan beutôi. Allah Taala qadim mati. Ha? Nyang seulaén Allah Taala nyan banmandum nyan hana qadim mati. Maka na awai. Ha, nyan keuh Allah Taala sidroe nyang qadim mati. Seulaén Allah Taala banmandum hana qadim. Ha, nyoe laén pun meuawai, ya. Nyoe Allah Taala hana awai. Peue Allah Taala awai kon ilèe peue meusti jih Allah Taala. Ya kan? Ha. Na Allah Taala na tukang peugah, berarti na awai, na ureueng laén lom. Ha? Na tukang peugah. Jadi, Allah Taala geupeugah lé Tuhan nyoe. Ti na Tuhan laén lom peugah, geupeugah lé Tuhan laén. Tuhan laén geupeugah nyan kon lagèe nyan, hana lagèe nyan. Dur, dalam kitab ni peugah dur ataupun tasalsul. Makna dur nyan berputar, sampai bak Tuhan nyoe lom. Tuhan nyoe peugah Tuhan nyoe, Tuhan nyoe peugah Tuhan tu, tapi Tuhan nyoe peugah bak Tuhan nyoe lom. Beutambong-tambong. Nyan kon nyan. Dur. Kemudian tasalsul. Tasalsul lagèe nyan cit, ya kan? Meutambong nyoe keudeh, tapi ho hana habéh-habéh keudeh. Tuhan nyoe peugah Tuhan nyoe, Tuhan nyoe peugah Tuhan nyoe. Tapi keudeh, banmandum. Hana habéh-habéh, itu namanya tasalsul. Mandum kon. Ha, berarti meunyoe tapeugah na dur, na tasalsul, berarti na awai. I Tuhan jih nyang peugah Tuhan nyoe bunoe. Jadi Tuhan nyoe Allah Taala. Allah Taala nyoe geupeugah Tuhan jih. Berarti meuawai na Tuhan jih ilèe awai. Baru na, oh, lheueh geupeugah lé Tuhan jih. Baru na Allah Taala. Nyan kon lagèe. Baik dur ataupun tasalsul, hana model nyan. Kon nyan. Ha. Nyan, nyan kiban, kiban. Ubat li, kiban. Ya, ka. Berarti bak kadim nyan, bak qidam nyan na istilah kadim ngon azali. Kadim ngon azali, kadim ngon azali bacut saho. Azali. Kadim ngon azali nyan bacut saho. Makna bandua nyan tidak ada awal baginya Allah Taala. Kadim nyan makna, ya kan? Azali nyan cit makna, hana meuawai. Cuman makna azali leubeh umum daripada kadim. Nah, kan. Bandua boh nyan meugumpôi pada zatnya Allah Taala. Meusapat bandua nyan bak zatnya Allah Taala. Arti jih peue? Kadim ngon azali Allah Taala nyan cit na bak Allah sifeuet nyan. Zat na, kadim ngon azali cit na bandum. Meunyoe tanyoe kan dudoe hak sifeuet kan? Nyoe Allah Taala meusigoe sifeuet. Na, oh, cit na, cit ka na mandum nyan, kadim nyan ngon azali cit na bak Allah Taala. Ka abéh, na mantong. Meunyoe tanyoe awai lahé, dudoe lahé sifeuet. Awai lahé zat, dudoe lahé sifeuet. Allah Taala zat sifeuet cit ka na. Kadim ngon azali cit na bak Allah Taala. Hana awai zat Allah Taala ilèe, dudoe baru kadim ngon azali, hana. Ha, meunyoe tanyoe kan, awai lahé, dudoe meusifeuet ngon lagak, meusifeuet ngon carông, meusifeuet ngon macam-macam sifeuet. Nan lahé dudoe sifeuet. Bak Allah Taala sifeuet nyan, zat na, sifeuet cit na, cit na meusigoe ngon zat. Ha, nyan kadim ngon sifeuet kadim ngon sifeuet azalinya Allah. Ha, kiban lé, kiban. Nyoe kata, kan ka seungab. Ha. Peue na ai? Ha? Ka mata rak beutôi. Ha. Nyan bèk that karat. Nyoe hana that muphom, bèk that karat dikeunan. Tanyong peulaén mantong. Tanyong babah fikih nyoe. Ha, bèk that tanyong bah tauhid. Ha. Ibu-ibu, kadang-kadang meutanyong, ibu-ibu, hana meucéh nyang nyoe, nyang laén cit tanyong rupa jeuet. Ha, hana meucéh. Ha, kiban. Kiban, Nek, na peue meunanyong, Nek? Tak kat karat, Nek. Bacut-bacut, Nek. Sama laén, nah, nyan biar yang uroe nyoe kan. Ya, betul, no. Ya. Ya. Itu mungkin di belakang. Jadi, nanti, ya. Idéh kan sunat memakai pakaian nyang ihram. Pakaian lagèe pakaian ihram. Pakaian nyang tidak berjahit. Ha, lagèe nyan, sunat lagèe nyan. Nah, ketika hana tapriek, hana peue cit. Nah, leubeh gèt jih tapriek. Ha, peue cit makna priek kapan? Nyang hana tapriek. Na mantong cit priek kapan? Nah, urang ni tu punya meuntong lagèe nyan tu, ya. Ha. Ya. Ai deh, sunat. Awak jampu deh. Nah, awak nyoe, nah, awak nyan. Ya, betul. Ai sunat, leubeh gèt tapriek lagèe nyan. Tapriek juga. Ha. Leubeh gèt tapriek, sunat pakai pakaian nyan. Ha, cuman binéh hai dong cok mandum. Ha, jadi oleh karena nyan, leubeh gèt tapriek nanti. Ha, sunat nanti. Memang cit hana teu'oh dia, oh. Ha, na paham-paham baru lom, ha. Kiban keumeuli, bèk tahe that. Nyan ka. Nah. Ka. Adalah, ya, kan? Adalah Allah Ta'ala itu azaliyah ataupun qadimiyah. Nah, keadaan keduanya Allah Ta'ala itu, ya, pada zatnya Allah Ta'ala, pada zatnya Allah Ta'ala. Keadaan qadim ngon azaliyah, azali nyang bunoe itu keadaan nyang na sifeuet bak zat Allah Ta'ala. Ka. Nah, maka nyoe hanjeuet taklid-taklid dari tanyoe. Hanjeuet teutap-teutap gob kheun. Kheun gob kheun tanyoe hanjeuet. Beuyakin lagèe tanyoe. Ha. Makna jih lagèe nyoe. Gob kheun Allah Ta'ala qadim. Gob kheun Allah Ta'ala azali. Sementara geutanyoe hana iktikeuet keu Allah Ta'ala nyan qadim, hana iktikeuet lagèe tanyoe keu Allah Ta'ala nyan azali. Ha, kiban ta iktikeuet ileumèe hana. Maka ketika kana ileumèe, ka tatu'oh iktikeuet. Lahé iktikeuet kan bak ileumèe. Pengamalan ilmu jeuet keu iktikeuet lagèe tanyoe. Taiktikeuet Allah Ta'ala nyan qadim, taiktikeuet Allah Ta'ala nyan azali. Pakon na ileumèe teuntang qadimnya Allah Ta'ala, na ileumèe teuntang azali, azaliyahnya Allah Ta'ala. Ha. Peue ileumèe nyan? Bahwasanya qadim itu hana awai bak Allah Ta'ala, azali juga hana awai baginya Allah Ta'ala. Nyan iktikeuet ngon ileumèe, ngon ileumèe geutanyoe. Nyan bandua boh nyan, nyan meugumpôi bak zat Allah Ta'ala, meugumpôi bak zat Allah Ta'ala. Ya, meunan arti. Ha, sifeuet qadim ngon sifeuet azali nyan, bandua boh nyan meugumpôi bak zat Allah Ta'ala. Ha, berarti taturilah lagèe tanyoe, Allah Ta'ala itu qadim. Allah Ta'ala itu azali. Nyang keujeuet kalam awaknyan, nyang teu'oh tanyoe kalam nyan, kalam nafsi, dirinya Allah Ta'ala. Kalam nafsi. Peugah haba Allah Ta'ala nyan bak droe Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kan beusifeuet ngon kalam. Makna kalam kan berkata-kata. Allah Ta'ala peugah haba cit, meufirman. Peugah haba cit. Cuman peue sabe lagèe haba tanyoe han. Kalam nafsi. Bak droe Allah Ta'ala, meunurot droe Allah. Geutanyoe pakriban kalam nyan hana tatu'oh lagèe tanyoe. Bagaimana? Kalam pada zatnya Allah Ta'ala, pada zatnya Allah Ta'ala. Hana tatu'oh lagèe tanyoe. Pakriban. Ya. Hana tatu'oh lagèe. Nyan kalam kan? Kalam nafsi. Ma Al-Quran. Al-Quran kan kalam Tuhan cit. Beutôi, nyoe kalam. Ya kan? Peu kheueh qadim, peu kheueh azali. Meunyoe kalam nafsi bak droe Allah Ta'ala, nyan qadim azali. Al-Quran nyan. Tapi lagèe Al-Quran tadi nyoe, maksud jih nisbah makna itu sama. Alif Lam Mim. Idéh lagèe nyan cit. Alif Lam Mim cit. Saban. Cuma alif lam mim bak tanyoe nyoe, nyoe hana qadim, hana, bahkan karena berubah-ubah jih. Hakikat kalam nafsi alif lam mim lagèe inoe saban, berubah-rubah, hana berubah. Nyang berubah bak tanyoe. Itu yang berubah, yang berubah-berubah. Nah. Dari pertama sampai habéh, nyan berarti kalam nan saban lagèe bak azali Allah Taala, kalam bak diri Allah, kadim, kadimnya Allah Taala, saban. Nyan kadim azali, azali Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang lagèe nyan berarti.